Ndongoi syonthe ngalĩkonĩ ya ũlei nĩsyanengana wasya ũmwe vamwe mũlũmu wa kũleana na ũnyuvi wa mwene kĩvĩla wa amwe ma amemba nzamanĩ nzaũ ya kũũngamya ũnyuvani na mĩvaka ya IEBC, na nĩsyavithũa mũvango wa kũtangaasa timu yĩ mwanya ya IEBC no kana kũtetheesya kũtaa na kwĩkĩa kĩthiminĩ silikalĩ kũkonĩa mwanya wa mawalany'o ma ũnyuvani. Ateti ma ũlei nĩmalũlũmĩlĩĩlya mwene kĩvĩla ũla ũnanyuviwe wa IEBC, Erastus Ethekon, na komishona mwoloote Hassan Noor mayaĩlĩte kwĩthĩwa nzamanĩ nĩkwĩthĩwa mena ũnyanya na ateti silikalĩnĩ, na vaitonyekana makaĩkĩĩkĩka kũtongoesya nthĩ nima maũndũnĩ ma kũũngamya ũnyuvani. Benjamin Mwaka nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Nthĩnĩ wa ũtũmani ũũ kuma kwa ateti nyanya mwavulĩnĩ imbya wa ũlei, ndongoi nĩsyaendeea kũlũmĩlĩĩlya nzama imbya ya IEBC ĩla ĩnatangaasiwe yĩna masola mathũku ma kĩũtongoi. Ngwatanĩo ĩĩ ĩweta mwene kĩvĩla mwoloote Erastus Edung nĩ mũnyanya wa President William Ruto na mũnene wake wa tene Josephat Nanok, ĩvindanĩ ĩla waĩ mũnene wa mĩao kaũntĩnĩ ya Turkana, na ũthũkũmi wake nĩ wa maũvalũku mathei. Ĩngĩ, komishona mwoloote Hassan Noor Hassan e methonĩ ma ngwatanĩo ĩĩ ya ũlei, memũweta nĩ mũnyanya wa ndongoi ya ala anini mbungenĩ Junet Mohamed, na kwongelwa kwake listinĩ ya ala makũlĩtye wĩa ũũ nĩ kwĩsĩla mũomo wa ĩtina. Na yu atongoi aa meweta ũseũvw'a wa nzama ĩĩ wongamĩĩwe nĩ anyanya ma President, ta Daktali Adams Oloo, ũla nĩ mũtai wa President kwony'a maũndũ ma mĩkũmũkanĩlye ĩseso yĩla kwĩanana na ateti aa meweta yĩsa kũĩkĩĩka na nĩ ĩvango ya President William Ruto vamwe na mũtongoi wa ODM Raila Odinga ya kũtata kũng'ea kura nene syũkĩte sya mwaka wa 2027. We are still insisting on not only inclusivity, but consultation and concurrence. And it must be independent. It must be independent. What we have right now in the nominees is a William Ruto IEBC. Ĩndĩ ona wĩ o vo, ngwatanĩo ĩĩ ya ũlei nĩyevĩta kũtangaasa IEBC ya ũlei yĩna mũvw'ano na IEBC ĩĩ ĩnatangaasiwe, vala yu meũweta President William Ruto no enũkie mwakanĩ wa 2027 kwĩsĩla kampeini ngomau na kura sya ene nthĩ. Kenyans must know that we determine the leadership at the polling station. At the polling station. We will not wait for William Ruto IEBC to pronounce the winner. Kenyans will announce the winner at the polling stations. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka.